Profeta ida ema la simu iha nia rain rasik. Lucas kapítulu 4 versíkulu 24. Ouvintes telespetadores, no sarani doben sira hotu iha ne'ebé de'it, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 351 iha kanál GMN TV. Ouvintes telespetadores, no sarani doben sira. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ita mai reflete hamutuk de'it fraze simples ne'e iha ita-nia moris loroloron. Ita-nia moris família, ita-nia moris komunidade, ita-nia moris iha nasaun laran no iha kreda. Profeta ida, ema sei la simu iha ninia rain rasik. Tempu ohin loron, ida-ne'e mosu no barak tebes iha ita ida-idak ninia rain, iha ita ida-idak ninia moris fatin, iha ita ida-idak ninia knaar servisu nian. Oinsá atu bele simu, mai ita la'o no banati tuir hamutuk. Husi fraze ida-ne'e, mosu pergunta ida iha ita-nia hanoin. Tansá mak ema la simu nia? Tansá mak ema la simu nia? Nia halo buat di'ak ou nia halo buat aat? Ita dala ruma la haree ba buat ne'ebé nia halo, di'ak ou aat, diretamente ita la simu nia. Maibé tanba sá mak ema la simu nia? Iha razoens barak ne'ebé halo ema la simu. Ha'u bele mensiona de'it balun, hanesan tuirmai ne'e. Ida, nia halo di'ak barak liu, ema laran moras. Ikus mai, ema la simu nia. Rua, nia nunka halo buat ida, maibé nia foti an demais, gaba sola ninia an, katak nia halo buat hotu-hotu, ikus mai, la to'o iha ninia rain mós ema la simu. Maibé, diferensa ho Jesus Kristu nian. Jesus Kristu tanba halo buat di'ak barak. Husi buat di'ak barak ne'e, ema barak la simu. Ema ódiu. Tanba buat hirak-ne'e perturba sira-ninia moris. Dala ruma ida-ne'e sai hanesan perturba ida ba sira-ninia moris. Katak ami hakarak halo buat ida-ne'e, ami atu banati tuir lisan beiala sira-nian, maibé ita-boot mai tenke muda, ou mai tenke halo loos ida-ne'e. Ba sira, buat hirak hanesan ne'e la monu iha sira-ninia hanoin, la monu iha sira-ninia kakutak, liu farizeu no eskriba sira. No ema lubun ne'ebé hamutuk ho nia i balun la simu nia. Belun doben sira, bele mós hahalok foti an sira barak liu halo ema la simu ita. No hahalok hirak-ne'e mak ita haketak an husi ita-nia belun sira iha sosiedade, iha fatin ne'ebé ita moris ba. Hahalok sira hanesan ne'e mós iha tinan 2000 liubá, ema halo ona ba Jesus Kristu. Maibé Jesus Kristu la foti ida-ne'e sai hanesan obstákulu iha ninia moris. Maibé Jesus Kristu foti ida-ne'e sai hanesan grasa ida atu nia bele haklaken di'ak liután kona-ba menon kmanek Maromak nian. Iha Jesus Kristu nia dezafius ne'ebé nia hasoru, mak nia sai forte liután. Ita bele akompaña iha ninia viajen tomak ne'ebé nia halo. Tentasoens lubuk ne'ebé nia hasoru iha ninia moris. Diabu babeur nia, loron 40 iha rai-fuik maran, fó ba nia buat lubuk ida, maibé Jesus Kristu firme, fiél iha ninia hanoin, iha ninia hakarak, iha ninia hatene ne'ebé mai husi Aman Maromak. Jesus Kristu la monu ho manobra hirak-ne'e. Belun doben sira hotu. Iha sidade Nazaré, Jesus Kristu dehan ba povu hotu nune'e, profeta ida ema la simu iha nia rain rasik. Tansá? Ita ida-idak bele reflete iha ita ida-idak ninia moris. Ha'u hanesan lideransa ida ne'ebé di'ak, ha'u bá iha ha'u-nia knua, iha ha'u-nia munisípiu, ema simu ka lae? Keta ema la simu. Fila sai hanesan ezame ida ba ita-nia an. Atu haree, ha'u-nia di'ak mak ida ne'ebé, i ha'u-nia aat mak ida ne'ebé. Koko atu bele kebra iha ita ida-idak ninia an. Liuliu iha tempu Kuarezma. Atu bele hamamuk ita-nia an hodi hateke ba hahalok ida ne'ebé loos, hahalok ida ne'ebé justu iha Jesus Kristu ninia matan. Belun doben sira. Jesus Kristu halo di'ak ida-ne'e, halo mate sira moris fali. Halo ema matan-delek sira ka defisiénsia matan bele haree hikas. Moras sira isin nian no klamar nian, Jesus Kristu kura. Maibé ba to'o hirak ne'e, ema la simu nafatin nia. Tanba buat ida de'it, ema nia fuan toos no ema nia loko-an domina iha sira-nia moris. Maluk doben sira, hakbesik an ba Jesus Kristu atu bele hetan ksolok loloos. Tradisaun aat ne'ebé krese ka kuda iha ita ninia uma laran ka iha ita ninia rain Timor. Ita hakbesik an atu hetan de'it pozisaun. Tanba ema barak ne'ebé la'o tuir Jesus Kristu atu hetan de'it ai-han ho buat hirak ne'e, ikus mai ema la simu. Ne'e la ruma, lala'ok hirak hanesan ne'e mós kuda hela abut ida iha ita ninia an. Ita hakbesik an ba malu atu hetan pozisaun. Ita hakbesik ba malu atu louva malu de'it. Maibé ita la hatene funsaun saida atu ita halo, no saida mak ema barak atu bele hetan ksolok. Ema uitoan de'it mak bele la'o to'o rohan akompaña Jesus Kristu. Ita haree iha dalan terus nian, iha Jerusalém ba to'o foho Kalváriu. Eskolante barak ne'ebé tuir Jesus la'o namkari hotu. Ema wa'in ne'ebé tuir Jesus la'o namkari hotu. Ema ne'ebé bele saran ninia moris atu la'o to'o iha Jesus Kristu, hodi akompaña ba to'o iha krús hun, mak Mãe Feto, ka Jesus Kristu ninia inan, no feto maluk sira seluk. Ho eskolante oan ida ne'ebé Jesus Kristu hadomi, maibé nia la'o dook-dook de'it. Tanba sá? Tanba ta'uk ema sira seluk, ema aat sira atu hamate, ema aat sira atu estraga. Maibé, domin hanesan inan nian nafatin ba oan, la'o nafatin. Ita hein katak, domin ukun-na'in sira-nian, no domin ita hotu nian ba ita-nia ukun-na'in sira, akompaña sira la'o to'o rohan. Atu lalika husik sira la'o monu iha dalan klaran. Hamutuk atu ita bele la'o ba oin, metin i firme iha hanorin sira Maromak nian, liuliu hateke ba modelu Jesus Kristu. Belun doben sira hotu, ema seluk la'o lakon. Maske nune'e, Jesus fó korajen nafatin ba ita, atu ita bele forte la'o to'o rohan. Nia fó korajen ba iha sinagoga, atu ema hotu-hotu ne'ebé iha hateke ba nia, atu bele hetan ksolok. Tanba fatin mesak ida ne'ebé ema hotu bele aprende, sinagoga. Fatin matenek sira-nian. Ao mesmo tempo, fatin ida ne'ebé mós atu deside ema ninia moris, no ema nia mate. Tanba ne'e Jesus Kristu halo komparasaun ba ema sira ohin fuan toos la rona. Hanesan nia dehan, iha tempu Elias nian, feto faluk barak iha rai Israel, udan la monu rai, tinan 3 fulan 6. Buat ida ne'ebé ita la hanoin kona. Se tinan 3 fulan 6 udan la monu rai, ba ita timoroan sira karik, ita sei moris ou lae? Saida mak ita sei halo iha tinan 3 fulan 6 ida-ne'e nia laran? Liafuan ne'ebé Jesus Kristu fó atu loke sira-nia hanoin, loke mós ita ida-idak nia hanoin. Nune'e mós, iha Elias ninia tempu, nia bá de'it iha rai Sarepta, ba feto faluk ida iha ne'ebá, naran Naaman de'it mak bele hetan isin-di'ak. No sira seluk lae. Tanba sira barak fuan toos no lakohi rona buat ne'ebé Jesus Kristu hanorin. Sira de'it mak loos, sira de'it mak di'ak. Tanba ne'e Jesus Kristu nafatin atu fó hanoin ba sira, atu sira bele komprende no hatene di'ak liután. Husi ne'ebá, sira barak mate tanba sira-nia hahalok mak kastigu rasik ba sira-nia an. Sira-nia hahalok hadook husi Maromak. Sira-nia hahalok lori ba mate. Tanba ne'e, iha fraze ida, liuliu iha kapítulu 4 versíkulu 30, Jesus la'o tuir ninia dalan. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira. Ha'u kaer ba liafuan barak ida-ne'e, la'o tuir nia dalan. Mundu ohin loron, ema ida-idak hatene ona naroman. Ema ida-idak la'o tuir nia dalan. Ho buat ne'ebé mak nia hatene, ho buat ne'ebé mak nia aprende. Ikus mai, nia koko atu la'o ba oin, i nia hatene di'ak liután, ao mesmo tempo, nia koko atu hakiduk ba kotuk. Nia sai husi dalan ne'ebé naroman, atu inklina ba iha dalan nakukun nian. Nia preokupa liu ba ksolok sira mundu ne'e nian, no la preokupa ba ksolok eternidade. Maibé Jesus Kristu la'o nafatin atu bele hanorin. Husi Jesus Kristu nia la'o ida-ne'e, sai nu'udar lisaun ida, sai nu'udar reflesaun boot ida ba ita. Tansá ita ida-idak mós hakarak la'o namkari? Jesus Kristu nia la'o namkari atu buka atu halibur. Maibé ita umana, ema ida-ne'e, ita la'o namkari buka atu haketak malu. Jesus Kristu lori sira atu bele fihir no tetu ba sira ida-idak ninia moris. Belun doben sira, mezmu iha ita-nia knua, maluk sira la simu ita, labele lakon esperansa. Lalika dezanima. Iha tempu ida ne'ebé ema sei simu ita. Iha ita-nia rai ne'e ema la simu, iha fatin seluk ema sei presiza ita-nia domin. Ema sei presiza ita-nia matenek. Ema sei presiza kapasidade tomak ne'ebé ita iha. Tanba ne'e lalika lakon esperansa ho buat ne'ebé ema la simu. La simu iha mundu la iha problema. Importante ita luta atu bele simu iha lalehan moris rohan-laek. Maluk doben sira hotu, iha parte seluk ita-nia rain, fakar fatin ida-ne'e ema la simu. Maibé ita buka oinsá ita bele moris iha domin, unidade, fraternidade. Buat hirak-ne'e hotu ita koko só la'o ho ita-nia domin atu hakbesik ba Maromak. Importante mak ita la'o tuir dalan atu hanorin dialógiku. Importante mak ida-ne'e, ida-idak la'o tuir nia dalan, maibé koko atu bele hanorin verdade. Verdade ne'e loloos. Labele verdade sai ba buat ne'ebé sala, i buat ne'ebé sala sai ba loos. Jesus Kristu kontra hahalok hirak hanesan ne'e. Hateke ba ida ne'ebé loos, sei lori esperansa ba moris hakmatek. Loron ida, se ita la la'o tuir ida-ne'e, loron ida ita sei arrepende iha ita-nia moris. Ita-nia knaar mak brani atu haklaken nafatin Maromak ninia liafuan. Molok atu taka, ha'u foti hanoin ida husi matenek-na'in John Wesley. Nia dehan liafuan ida-ne'e: Halo buat di'ak hotu ó bele. Halo buat di'ak hotu ó bele. Ho meius tomak ne'ebé ó iha, ho maneira tomak ne'ebé ó bele. Iha fatin hotu ne'ebé ó bele. Iha fatin hotu ne'ebé ó bele. Iha tempu tomak ne'ebé ó bele. Ba ema hotu ne'ebé ó bele halo. Liafuan simples oan ida-ne'e atu motiva mós ita iha buat ne'ebé ita halo. Halo buat hotu-hotu ho maneira ne'ebé ita bele, iha tempu tomak ne'ebé ita bele, iha fatin ne'ebé ita bele, atu ita bele la'o di'ak liután. Jesus Kristu, ho nia simplisidade tomak, nia buka tempu atu fahe moris ida-ne'e ba ema hotu. Tanba ne'e, keta moe no ta'uk atu halo buat di'ak ba ema hotu. Haluha vinga malu, hamutuk ita hateke ba Jesus Kristu ninia hanorin sira. Amen.